Чӑваш ятне тӗнче шайне ҫӗкленӗ паттӑрсем, халапри сӑнарсем тата хӑйсен кулленхи ӗҫне тӑвакан ял ҫыннисем историшӗн вӗсем пурте пӗлтерӗшлӗ, тет Петр Пупкин скульптор. Ӗнер музейӗн ӳнер музейӗнче унӑн аваллӑхсӑр малашлӑх ҫук куравӗ уҫӑлчӗ. Петр Пупиншӑн кӑҫалхи ҫул юбилейлӑ. Скульптор палӑртнӑ тӑрӑх, курав валли вӑл хӑйӗн пурнӑҫне туллин кӑтартма пултаракан ӗҫӗсене суйласа илнӗ. Вӗсенче чӑваш халӑхӗн кун-ҫулӗ те. Акӑ амазонкӑсем вирхӗнсе пыраҫҫӗ. Кунтах вара тӑван ялтан тухса кайнӑ ывӑл-хӗрне кӗтекен амӑшӗ ҫул ҫине тинкерет. Ҫӗнӗ чун килнишӗн хӗпӗртекен хӗрарӑм тӗпренчӗкне тӳпене ҫӗклесе ҫӳлти вӑйсене тав тӑвать. Пӗр ҫӗртре вӑл каласа парать, урӑхла каласан искусствӑра повествовани сӑмах пур термин, ҫавӑн пек ӗнтӗ. Тепринче вӑл юрлать, скульптура мелӗпе юрлать, илемлӗ, хитре ӑсталӑхпа. Тепринче вӑл аваллӑха аса илет. Аваллӑхсӑр малашлӑх ҫук, хӑйӗн куравне ҫакӑн пек ят панӑ скульптор. Иртнине маннӑшӑн ӳпкелемест автор мӑн асаттесене, паян пурӑнакан ӑрӑва авалхи халап-юмаха, тӗрӗ-эреше, юрра-кӗвве манманшӑн тав тӑвать. Чи аваллӑхри тӗрӗсем паянхи куна упранса ҫитнӗ. Вӑл, ман шутпа, ӑнсӑртран мар. Чӑваш халӑхӗ питӗ хӑйӗн аваллӑхне упрама юратать. Вӑл аваллӑхпа малалла кайма ансатрах, ҫӑмӑлрах, тӗрӗсрех. Курава уҫма правительство членӗсем, Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем, скульпторӑн тӑванӗсемпе юлташӗсем, ӗҫтешӗсем килнӗ. Петр Пупин хӑйӗн ӗҫӗсемпе Чӑваш Ене чунтан юратнине пӗлтерет, теҫҫӗ вӗсем. Художник хӑй вара тӗллевне ансат сӑмахсемпе палӑртать. Кӗлетке мӗнле те пулин шухӑш ҫуратать пулсан, ӑна скульптура теме пулать. Куҫ, сӑмса ӳкересси вара иккӗмӗшле япала. Кураври кашни ӗҫ чӑваш историйӗнчи е унӑн пурнӑҫӗнчи пӗр-пӗр пулӑм пирки каласа парать. Анчах шел те, хальлӗхе вӗсемпе куравра ҫеҫ паллашма май пур. Кун пек палӑксем хула урамӗсенче вырӑн тупайман-ха. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Александр Петров.